أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خاتم الأنبياء والمرسلين. وصلى الله تعالى وسلم على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله تعالى. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Хьалха сайга а деш, тӀаккха шуьга весет до ас, баккъала Делах кхерарца, Дала муьтӀахь хиларца, АллахӀ Дела Шех кхерчаьрца, дика хилчаьрца цхьаьна ву иза. Дала боху сийлахь долу Къуръан чохь: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Хьехам бе, баккъала хьехамех ийман долуш болчу наха а пайда оьцу. Дала вовшийн пайденна хила долуш хӀума хьаха дешна тӀехь некъ бечара дойла вай. Дала Ша реза воцуш волу хӀуманна букъ тухуш гена долчарех дойла вай. Дала боху сийлахь долу Къуръан чохь: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واشكروا نعمة الله إن كنتم إياه تعبدون. Дала шайна делла хила долуш долу ниӀматашна шукур деш хуьлу, шу оцу Далла Ӏибадат деш далахь. АллахӀ хилар тӀе а эцна, шаьш лай хилар тӀе а эцна, шаьш далахьа, оцу Дала шайна делла хила долуш долу ниӀматашна шукур де боху. Кхечу аятехь боху Дала: وقليل من عبادي الشكور. Шен лайшех а шена шукур деш берш кӀезиг бу боху Дала. ХӀоккхахь вай само ян езаш хьал ду, хӀунда аьлча Дала а шена шукур де аьлла вайга, Дала а шена шукур деш болуш болу нах а кӀезиг бу боху. ТӀаккха вайна кхерам бу вай ледар хиларна. Вай ледар ца хилла агӀо хӀун хир яра теша аьлла, вай само ян езаш ю. Хаза нехан санна чӀогӀа само ян езаш ю вай. Само ян, делахь, вайна хууш долу хьесап царна шукур дар хӀун ду те аьлча, коьртаниг вайн массарна а хаьара, маттахь олуш дерг «Алхьамдулиллахь» аьлла, Далла хастам бар ду хьалхарниг. ШозлагӀниг шукур дар хӀун ду аьлча, Дала хьайна делла хила долуш долу ниӀмат, Дала хьайна и деллий хууш, и Делера дуй хууш, Дала и хьуна пайденна деллий хууш, ахь и лело дезачу кепара леладахь, цунах хьайна пайда хуьлуй хууш, хьо Дела реза волчу агӀо и хьайна Дала делла хила долуш долу ниӀмат ахь леладара, и шукур дар ду. Дела реза волчу агӀо Дала хьайна делла долу ниӀмат леладар шукур дар ду. Цундела вай дагардан дуьйладелча, вайга дагардан лур долуш дац Дала вайна делла хила долуш долу ниӀматаш. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. Дала вайна делла хила долу ниӀматаш вай дагардан дуьйладелча, дагардан лур дац вайга. Ӏалашо дагардар яц вай. Ӏалашо хӀун хила езаш ю вай? Цхьа дерг хьаха а деш, коьрте а доуьйтуш, оцуьнан ойла а еш, баккъала цхьа даггара цуьнан «Алхьамдулиллахь» алара, само яра, хаза нехан санна оцу тӀехь, тӀе ма боккха боху бу хӀара, бан ма я аьлла, хьуна хьайна Дала делла хила долуш долу ниӀматехь хьо воккхавер ду-кх. Воккхавер ду, хьо баккъала цуьнан воккхавуьйш волуш, тӀаккха ахь олуш долу «Алхьамдулиллахь» метта буьххьехь а доцуш, ша кепара а хир ду. Цхьадолу «Алхьамдулиллахь» бӀаьрг хи долуш хир ду, дог доьлхуш хир ду. Цундела вай чӀогӀа само ян езаш хӀума ду. Хьалхарниг Дала вайна делла хила долуш долу, уггар доккха хила долуш долу ниӀмат ислам ду. Ислам санна доккха ниӀмат АллахӀ Дала вайна делла дац. Вай дегӀ делла дац и ниӀмат вайна Дала. Дала иштта совгӀат дина делла ду вайна и ниӀмат. Тахана вай ойла ян дуьйладелча, хӀокху дуьнен тӀехь мел дукха нах бу. 1 миллиард, ах миллиард китайцаш бу, 1 миллиард, ах миллиард индуш бу, кхин, кхин, кхин 8 миллиард герга адам ду боху хӀокху дуьнен тӀехь. Царех 2 миллиард дац боху бусулбанаш. Тахана АллахӀ Дала, хӀинца вай хьесап, вайна хууш долу хьесап царна, и 1 миллиард, ах миллиард китайцаш иман дилахь декъала хир бу уьш, ца дилахь дакъаза болуш бу уьш. Индуш 1 миллиард, ах миллиард иман дилахь декъала хуьлуш бу уьш, ца дилахь дакъаза болуш бу уьш. Тахана царна иман дилла, тахана царна иман дилла бахьанаш а, мел кӀезиг хуьлу царна юкъахь иман диллаш болу нах хьесап хӀоттийча, математика агӀо вай ойла ян волавелча, цхьа проценташкахь хӀоккхул иццал, иццал ойла дӀадуьйлало вай. А вайна, хӀинца вай ойла ян дуьйладелча, Дала иштта хьаделла хӀара совгӀат. ХӀара ислам да бусулба а волуш, нана бусулба а йолуш, бусулба нахана юкъахь а волуш, хьоьга хоьттуш хӀума а доцуш, Дала хьуна делла ниӀмат ду хӀара. Бакъ ду, хӀара ниӀмат дуй хаа дезаш ду. ХӀара ниӀмат дуй хаа дезаш ду. Дала Къуръан чохь Ша вайна билгал а дина, Ша вайна хӀара ниӀмат делла хилар. Ша реза волуш волу дин делла Ша шуна аьлла Дала вайга. Ша реза волуш волу дин делла шуна. Шукур дар хӀун ду тӀаккха? Шукур дар дер ду, хӀара бусулба дин Ӏамадар ду-кх. ХӀара дош хеташ, бан ма боккха боху бу, алхьамдулиллахь, я АллахӀ, везан Дела, ахь сан да-нана бусулба а долуш, бусулбачарах сан вара аьлла, цхьадолу хӀумаш Ӏама а деш, бала а болуш, тӀаьхьа а ваьлла лелар ду-кх. Ледарло йоцуш цхьа а вац, كل بني آدم خطاء, массаьргахь ледарло ю. Цхьа гӀалаш ца долуш цхьа а вац. Ойла еш вай егге ца хилахь, амма бакъду бусулба динехь цхьадолу хӀумаш ца Ӏамалуш вай цхьа а вац. Шен декхарш хьалха а даьхна, хатта а хаьттина, оцарна тӀаьхьа кхуьуш хила везаш ву. Шортта къахьоьгуш нах бу хӀокху дуьнен чохь, хьан Ӏилманаш Ӏамош, институт, университеташ юхуш, бусалба динехь хӀоккхул хӀума а ца хууш. Тахана вайна юкъахь шортта нах бу книгаш оьшуш. Ахь аьллачу тӀе пӀелг хьажийча, 10 книга, 20 книга, 100 книга, 150 книга, книгаш еш нах бу вайна юкъахь, бусалба динехь хӀоккхул хӀума а ца хууш, и ледарло ю. И ледарло хила езаш яц вайгахь. Хьайн дуьненан хьесапана хьайна луъург Ӏамаде, мел дукха Ӏамаде, амма бакъду бусалба дин дӀа а тасий ма Ӏамаде-кх. Бусалба динехь дерг ца Ӏамош ма Ӏамаде-кх. Оцу кепара само еш бусалба дин лелош стаг валахь а, тӀаккха баккъала шен бусалба динца бала болуш верг хуьлуш ву иза. Хьалхарниг и ду. Ахь цуьнан ойла йича, тӀаккха хьо до дуьнен чохь болу керста нах берриге а церан хьесап хьо дан волавелча, Дала хьайна динниг баккъала совгӀат дуй хуур ду хьуна. ХӀинца ойла еш тахана, да-нана керстий долуш вай дуьнен чу довллехьара. И тӀедита ма хала хӀума ду иза, масалан. Ахь иман диллича, хьан дас-нанас иман ца диллина хила тарлора, хьан йиша-ваша иман ца диллина хила тарлора. Тахана цхьа иман диллина волу стаг ша хабар дуьйцу заман чохь, ша муха иман диллина цо дуьйцучу хенахь, шен дега-ненага ша дина долу къамел дича тӀекхаьчча хенахь, гӀ-гӀ-гӀ боху, воьлхуш дӀа ца вахало иза. ХӀунда аьлча да-нана керста ду цуьнан. Шен дуьнен чохь уггар дукха дезаш долу адам ду цуьнан иза, керстий ду уьш, ша мел чӀогӀа къахьегча имане бохуш бац уьш, син хьесапца, вай Ӏакъидатца, уьш вешин гӀурбаш бу беллачул тӀаьхьа. ТӀаккха мел бала бу и стагигахь? Мел бала бу и стагигахь? Хьуна дукха безаш болу хьан доьзал, хьан да-нана, хьан кхетамца жоьжахати гӀур бу хьуна хууш хилча. АлхьамдулиллахӀ, оцунна хьалха даьхна вай Дала. Ла илахӀа иллаллахӀ Мухьаммадур РасулуллахӀ аьлла шахӀадат далош. ДӀакерчий, схьакерчий, хьоьгара ледарло яьлчий, хьо юхаозош, уллехь накъостий болуш, вай бусалба нах хилар мел боккха бохам бу иза. Цундела и хаа дезаш ду вайна. Цул тӀаьхьа вайна хаа дезаш, вай само ян езаш хила долуш долу хӀуманех, вай я Дала вай бина хила болуш болу иштанех къахетамашех хаа, вайна ма-хаъара, АллахӀ Дала терза хӀоттор долуш ду къематчу дийнахь. Вайна массарна а хууш ду иза. Терза а хӀоттийна Дала хьесап дийр долуш ду. Диканаш тӀедоьхкуш, вонаш тӀедоьхкуш. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية. Терза, хӀара аьтту агӀо дерг, хӀара диканиг нагахь санна дазделлехь, и стаг декъала хир ву. ХӀара диканиг дазделлехь, хӀокхо хьалаойбуш ма дай хӀара. ХӀара хьалаойбуш ду, хӀокхахь шорта диканаш ду. وأما من خفت, хӀара терза ду, юха дуьйцуш дерг. ХӀара дайделлехь, хӀара дайделча хӀун хуьлу? ХӀокхо охьатаӀийна хуьлу хӀара. ХӀара дайделча, цуьнан метта жоьжахати тӀе хир ю боху. Ай, хӀара терза ду вайна лууш дерг, аьтту агӀо дерг, хӀара даздан дезаш ду вай. Вай декъала хила дашла. ХӀара даздеш хилча, вайна къахьегар тӀехь. Вай кхоьллина хилла волчу АллахӀ Дала хӀо терзан тӀехьа, вай хӀара агӀо охьаехийтийта, вайх бина хила болуш болу къахетам вай багара бича, вай ойла йича, «АлхьамдулиллахӀ, алхьамдулиллахӀ, алхьамдулиллахӀ», бохуша, вай баккъала даггара «АлхьамдулиллахӀ» дукха бохур долуш хьалахӀоттийна АллахӀ Дала оцу терзан тӀехь вайна диканашца. Пайхамар боху, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна билгалдеш: «من هم بحسنة فلم يعملها كتب له حسنة. ومن هم بحسنة فعملها كتب له 10 إلى 700 ضعف إلى أضعاف كثيرة. ومن هم بسيئة فلم يعملها لم تكتب، وإن عملها كتبت». Мила валахь, цхьа дика дан дагадеана цуьнан. Цуьнан дика дагадеанера аьлла, цуьнан дика дӀаяздеш ду хьуна боху, хӀо агӀо. Нагахь санна шена дагадеана долу дика до цо. И шена дагадеана долу дика цо дагадича, уггар лахара барам хӀо чу кхуссуш ерг 10 ю хьуна боху. 700-на тӀе кхаччалц. 10-на тӀера 700-на тӀе кхаччалц. Кхин сов яккха йиш йолуш ву. Ай, алсам беллачун барам бан бац. Нагахь санна хьуна цхьа вон хӀума дагадеанехь, ай, хӀо чу кхосса йиш ю-кх уьш. Кхуссуш яц хьуна боху. Дагадеъча кхуссуш ма ю хӀо чу. А хӀо чу дагадеана хьуна вон хӀума, кхуссуш яц хьуна боху. Нагахь санна хьайна дагадеана долу вон хӀума ца до-кх ахь, хӀо чу кхуссуш ю хьуна тӀаккха. Нагахь санна хьайна дагадеана долу вон хӀума до-кх ахь, цхьаъ бен яздеш дац хьуна, цхьаъ бен кхуссуш яц хӀо чу. ХӀо чу цхьаъ бен кхуссуш яц. Нагахь санна хьо цул тӀаьхьа дохко волий, иза хьаэца хӀо чу кхуссуш ю. Олий вай тӀаккха хӀинца, шиъ терза дӀа а хӀоттийна, цхьа хӀумаш хьаэца, цхьа кӀен билгаш хьаэца, масалан, вай дӀадуьйладелча, дагадеъча шу кхуссуш ю, ахь дахь 10-на тӀера 700-на тӀе кхаччалц гӀурра чу Ӏанош ю. Дагадеъча шу кхуссуш яц, хьайна дагадеаниг вон хӀума ахь ца дахь, тӀаккха а хӀо чу кхуссуш ю, дагадеаниг дахь цхьаъ бен кхуссуш яц. Иза а дохко валахь, сеха кхуссуш ю иза, шу дӀа а еана. Ахь тоба дича. ХӀинца вай цуьнан ойла дуьйладелча а, и хаза нехан санна инзар боккха бохам бу иза. Вай цуьнан, алхьамдулиллахӀ, хаза нехан санна чӀогӀа баха дезаш бохам бу иза. Дала вайна иштанехь делла совгӀат ду иза. Хьовсал, АллахӀ Дела Ӏадил ву. Нийсо еш Дела ву иза. Аша дина долу диканашна дуьхьал диканаш ду шуна, вонашна дуьхьал вон, тхьа терзан тӀе доьхкур ду аьлча волуш вара Дела. Вай дуьнен чохь мел лелийна долуш долу хӀума кханалерчу къематдийнахь терзан тӀе а диллина, дика ду, вон ду аьлла, оьзча волуш вара и Дела. Делахь цо иштта ца хӀоттийна и низам. Цо хьан хӀокху тӀехь шортта хилийтархьама, хьуна хаза нехан санна чӀогӀа гечонаш дина АллахӀ Дала. Хьо цуьнан ойла волавелча, тӀаккха хьо тӀе кхуьу, тӀаккха ойла йо ахь цуьнан: «Алхьамдулиллах, алхьамдулиллах, алхьамдулиллах». Ма боккха болх бу хьо бан ма яа олий. И дерриге вайгара даггара «Алхьамдулиллах» хьайх бина болу къинхетамех далийтар ду. Вай ойла ян еза цуьнан, хаза нехан санна, сих-сиха дагадоуьйтуш хила а деза вай. Цул тӀаьхьа боху Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала вайна бина хила болуш болу къинхетамашех. Даима вай дагара ца дахь, цхьа наггахь ойла а еш цуьнан, хьесап а деш цуьнан, шен коьрта чохь керча а деш: «Я АллахӀ, ма боккха болх бу, алхьамдулиллах, хастам бу хьуна», бохуш, вайга и дагара дайтийта дуьйцуш ду хӀара сих-сиха. «Инна Аллаха халакъа ар-рахьма, йовма халакъаха миату рахьматин». АллахӀ Дала ша къинхетам кхуллучу хенахь 100 къинхетам кхоьллина. «Фа амсака Ӏиндаху тисӀа ва тисӀина рахьматан ва арсала фи халкъихи куллихим рахьматан вахьида». Дала а ша кхоьллина хила болуш болчу 100 къинхетамех 99 шегахь саца а бина, нохчийн мотт ца хуучарна 99. Цхьа къинхетам дуьнен чу бахийтина ша боху. Ша мел кхоьллина долуш долу хӀуманна юккъехь, адамашна, жинашна, акхарошна, хьайбанашна, массарна, хӀо мел долу хӀумано беш болуш болу къинхетама, вовшийн беш болуш болу къинхетам, Дала кхоьллина болу къинхетаме цхьаьна декъах ду. Цхьаьна декъах. Бисина болу 99 къинхетам Дала къемат дийнахь шен реза вина лайшех бан битина ша боху. Овсуш даккха. Мел онда болх бу иза. Мел чӀогӀа дукха деза вай Далла. Тахана «Алхьамдулиллах» ала бахьана дац иза? «Алхьамдулиллах» даггара ала бахьана дац иза тӀаккха? Вай хаза нехан санна чӀогӀа само ян бахьана дац иза? Цул тӀаьхьа вай хаза нехан санна чӀогӀа Дала вай иштанехь дина хила долуш долу совгӀаташех, совгӀат ду, ца дичий волуш волушехь, вай цуьнан хаа а хиъ, вай хастам бан а безаш. ХӀун ду? Тоба дар ду-кх. Хьовсал, Дала кхоьллина вай. Дала вайна хӀара мегаш ду шуна, хӀара мегаш дац шуна билгалдина вайна. Хьарам-хьанал билгалдина вайна. Шайна луъург леладе, аша леххиг хир ду шуна, аьлчахьа волуш вара АллахӀ Дела. Вай мел хила долуш долу хӀума, хӀинца хьалха ма-аллара, къемат дийнахь терзан дилличий волуш вара АллахӀ Дела. Делахь АллахӀ Дала вайна, вай летийна хила долуш долу къиношна дохко довла гечо дитина-кх вайна. Тоба аьлла а, юкъе ниӀмат диллина-кх вайна АллахӀ Дала. Дала вайна и делла хила долуш долу, и тоба бохуш долуш долу ниӀмат, цуьнан мах бан боцуш хьоьга, цуьнан ойла йичий, цуьнан хьесап далур доцу доккха хӀума ду иза. Хаза нехан санна. Хьан хӀо метте са кхаччалц, хьо валар чу а вирзина, хьан са дала дола даллалц, АллахӀ Дала дӀатеттина а ю цуьнан неӀ. ДӀа ца чӀогӀуш. Хьо мел дукха дохко а ваьлла, ахь мел чӀогӀа ахь Деле дехчахьана, хьо дохко ваьлча, хьуна АллахӀ Дела ахь мел дукха къинош летийна. Тахана баккъала дохко вале гечдар дуьйху ахь, Дала гечдо хьуна. Дечу заманчохь баккъала дохко ваьлла ахь дехна хилчахьана. Цул тӀаьхьа юха къинош летадо ахь. Юха АллахӀ Деле верза а верзий, Дала дохко волу, АллахӀ Дала тӀаккха гечдо хьуна. Дала боху: «قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم». ХӀай шайн догӀмашна Ӏеса хила долуш долу нах, аша Делан къинхетамех дог ма дила, АллахӀ Дела къинош гечдеш ву шуна, гечдар деха шайна, Дала массо а къиношна гечдо шуна аьлла. И тоба дара, хӀинца вай цуьнан ойла дуьйладелча, мел дукха къинош летийна вай. Кегий долчунна, воккхий баккхийчара ойла йо, масалан, шегара жима волчу заман чохь летийна хила долуш къиношна. Мел боккха болх бу и нагахь санна, хьо баккъал дохко ваьллехь, хьуна цуьнан Дала гечдина аьлла хилара, цул боккха кхаъ бу и стагана. Мел боккха кхаъ бу и хаза нехан санна. Хьо цуьнан ойла волавелча, мел чӀогӀа хьоьгара «Алхьамдулиллах, алхьамдулиллах» бохуша, хьоьгара хастамаша, хьоьгара богӀур бош долуш долу хӀума ду иза. Цундела вай само ян езаш ю-кх цуьнан хаа. Хаза нехан санна чӀогӀа само ян езаш ю-кх. Тахана вайна юкъахь хила долуш долу хӀумаш вай дагардан дуьйладелча, муьлхха бахьанаш. Дала вайх иштанехь бина хила болу, ца дичахьана волуш волушехь вайх къинхетам бина Дала. Вай цуьнан само йичахьана. Хьовсал, кхин цхьаъ хьахдо вай. ДӀавижар наб. Хьо хьайн дегӀе садоӀучу дӀавуьжуш ву-кх. Хьо тахана маьждиге веана санна, хьо охьахий Къуръан деш санна, ахь и цунах кара а эцна Ӏибадат деш санна, АллахӀ йолий яздеш ву-кх ахь еш йолу наб, хьо вижа везачу кепара дӀавижчахьана. Ахь пхьуьйра ламаз жамаӀатехь дича, ахь Ӏуьйра ламаз жамаӀатехь дича, и ерриге буьйса денйина санна ял луш ю-кх АллахӀ Дала. Хьовсуш, иза терзан тӀе кхийса Дала хӀоттийна хила долуш долу ниӀмат. Хьо цомгуш стагана, хьайн гергара стагана, хьайн ден йишина, хьайн ненан йишина, хьайн гергара стагана хьо тӀехӀотта вахча, 70 эзар малико гечдар доьхуш ду хьуна. 70 эзар малико. Хьо ойла ян вур велча, ахьа дагара мел ду, дагара мел ду, хьо цецвоккхуш. Боккха болх бу АллахӀ Дала вайх бина къинхетам. Аса Дала вайх и къинхетам биний хууш, Дала вайна и ниӀмат деллий хууш, и ниӀматаш коьрта чу хьаха а деш, иза шега дагардалуш кепара ницкъ болчу барамехь дагар а деш, цуьнан баккъала «Алхьамдулиллах» бохуш, багахь хастам беш, баккъала шена бан безаш кепара, Дела реза волуш кепара и ниӀмат хьовза а деш, цуьнан дан дезаш кепара шукар дечарех дойла вай. والحمد لله رب العالمين. آمين.